Sakantikon rimchaksoenga gitalgipa kobolna. Ian da·alni kobolde bilongen dukni kobol ong·a ripengrang. Ian mijalo December-ni 24 attam walni somaio ian Pedaldoba area-ni ning·o ga·akgipa je songni bimingan Upper Kongkapara inenba mingachim. Ua songo ian nok te·bongako bon·jolpile kamaha inenba kobolko man·soa aro ian mamingkomangba maming bostukon man·rikjaha inenba aganenga. Uni gimin na·simang sakantinan anga je kattarangko talatna skangba, aganatna skangba, na·sima skanggipa adita video-ni clips-rangko niangchengbo. Nok wal kam·enga, Christmas-ni attamon obosta. Nok kam·enga. Nok gimikan bon·jok. Nokde. Tusikba abo nok. Mi cha·chakgipa gimikan bon·jok. Mi gimikan bon·aha. Sambo dongna man·ja nok. Nok baita gibi dongmung? Ge·gni, ge·gni, ge·bri. Ge·bonga. Ge·bonga. Ge·dok. Ia a·bolo ge·angjok. Ia gena ge·dok. Wal kami nok. Da·ode na·sima sakantian adita video-ni clips-rangko na·simang nikangaha. Ia ong·a obostan mijal 24 attam walni somaio ian Pedaldoba area-ni ning·o ga·akgipa je songni bimingan Upper Kongkapara inenba mingachim. Ua songo ian nok wal bilongen kamaha aro ian nok te·bongako bon·jolpile kamaha inenba aganenga. Aro ian ma·a pasa ua noko dongachim, indioba ian degiparangde pasachi chrokna gita re·angachim inenba aganenga. Ian kama matchotani ja·manosa ian uni degiparangde ian nokona re·baosa nikaijok nok wal kamanikode inenba aganenga. Ian kobolko man·soani gitade ian particulars, ian college re·gipani documents-rangkoba bon·en kamaha inenba aganenga. Aro ian current short ong·en kamama, ma rabal ripoen kamama, iako name dakede agana gita man·jaenga inenba uamang uiatanirangko dakatenga. Ia a·sel ong·ani bidingo name dake ma·sina gita man·kujaenga. Mai obostani a·selo ian dakgipa nok wal kamanirang ong·ahachim iako name dakede agana gita man·kujaenga. Man·genchim ong·ode na·simangna anga update-ko ra·bagen ia channel-on. Unigimin na·simang sakantian bi·anio iamangni nokdangna, uamangni nokdangna bilongen dukni kobol ong·chongmotenga ripengrang. Unigimin na·sima sakantian uamangni nokdangna bilongen duk ong·miting, bilongen ka·a be·ani ong·enga. Uamangni nokdangna na·sima sakantian bi·anio dakchakaniko on·atpabo ine anga na·simangko ia video-ni through mol·molpaaniko dakatenga. Maina uamangni nokdangna da·alo kusini somaio uamangni nokdangna bilongen dukni ong·aha. Maini a·sel ian nok wal kamani bidingo. Unigimin na·sima sakantian chakchikgija bi·anio sakantian uamangni nokdangna katchaaniko jedakode man·pilna, kusi ong·aniko jedakode man·pilna, uamangni nokdangna Isol bang·a patianiko man·china gita sakantian ia video-ni through na·simangko mol·molatenga, bi·anio gisik ra·atpabo. Unigimin da·alo uamangni nokdangna bilongen dukni kobol ong·a ripengrang. Unigimin na·sima sakantikon Merry Christmas aro na·simang sakantian ia video-ko share ka·na gita gualnabe, jedakode na·simangni share ka·anichi, jedakode na·simangni bi·anichi uamangni nokdangna katchaani aro kusi ong·ani ong·pilgen. Unigimin na·simang da·osa gital mande ong·e ia channel-ona re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangbo, jedakode na·simang minggipin kobolrangko niksona gita man·gen. Iarangsan da·alni na·simangna uiatani kobolde, nisoenggipa sakantikon mitela.